Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket imong patulod. Ti pagayam ang nagpailinged itinagan a Jovan. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Aminado ak asak tay tao nga awan anus na. Isu ano adda ti saan ko akinayat iti pagtrabahwak, ag-resign akon adagos. Ket gapu tadamot nalpas ko a kurso, nagbalin anangato ti panagkitak iti bagik, asaan kuma amay parbang. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Jovan, dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. Oh, apay adi ka pala nakarubot. Maladaw kan anyat orasan. Pakaladawak kumangay. Kat iti trabahom anya pa'y kuma. Nagikatakon. Anya? Manan? Diyak nga rod kurso na dati pa nagsasaw di manager mi. Kunamlan asino akalaingan. Yeso aday jay. Nag-resign ako na. Anya? Kunamlan iso ti agtawid iti kumpanya pagpapaayan mi. Salbagkit di. Maikamanunday taan nastrakam at trabaho nga imik katam. Apay, anya manun aga po ang nag-resign ka. Diyak nga rod kayat ti ugali ti manager mi. Nagbaw sila nga roden. Nagtadumpay ti pa nagsasaw na. Anya? Agasam day ta. Tapagsasawan na kami nga empleyado. Nga awan kanu ammo mi. Agraraman kit di Manager laeng. Naglastugan. Kat day talaang ti pag-resignam. Anusam tatalaga akasta. Anus ken panakibagay ti kasapulan no trabaho. Bayan nyo, nanang. Di bale. Tado pa'y mati mabalin ang master kandita kumpanya. Oh, makita ang bakit? Kung nagtumad ngamin kan ka, adda-adagos ti master kak at trabaho. Ay na, Jovan. Sapay la kumangarod, taagbayag kamutten iti dayta at trabaho anastrakam. Depende Anya depende. No adda jak kayat, ay kat, agikatak No saan mo maanusan? Asino nga'y timapukawan no bilang? Si kamot lang Ay na, Janice. Adda nalpas ko. Iso an nalakalaang ang makastrakak iti trabaho. Ay, Jack amukan ka, Jovan. Saanen amabilang itiramay, no namin ano anagikat kan iti trabaho? Ay, kasanungay nga adda maurnong mo, no kastalatan ti aramidam. Ita, nakastrak ka iti trabaho, ilalaom kumamatan Anusam no damangag mo, manipod iti ngatwam, tatalaga akasta. Ay, jak la makaanos manang. Na, no saan mo amaanusan? Di kinabos ko mga road, ti aplayam. Ay, basta manang. Jak ipalubos, nga ibaddak dati kinataok. Ay, no umikat ka pa'y nga ta iti dayta trabahom ita, jakon ammo, Jovan. May mayat siguro, no inkalatan aggarden wenno agtalon, tapno boss mo, ti bagim. Ay, agyamanak. Na-break mo ti record mo nga after 2 weeks kat ag-resign kan. Ita, dandanin makabulan mo iti trabahom. Uwan nga raw, bakit? Mayat ngamin kat. Awan pa'y ti makitak agaraw adyak magustuhan. Angam no adda, ay, panaw adagos. Hangam kasano nga rod nga adda maurnong mo, no di ka aganos. Sapay manula abulan ang katagpas ngaya kon. Addan tulata Barang numayatan da ito trabaho kita. Awan mo ti makitak nga epal.
Kas nakon, Jovan. Ano sam ko mati trabahom? Taparamot lang kada tayo iti agbalin nga anak mo dayta. Kas itinakon, depende iti sitwasyon, bakit? Buwisit kidi! Apa yan, Jovan? Apa yan nagawid ka kat oras pala ti trabaho? Nag-resign akon. Ay, unay kamatan. Gapo ka di itinagbasitan manen abanag tinag-resignam? Basit abanag ko ng pailaan. Amum ka di a pinabainan ni boss. Gaputa adda kam mali iti inaramid ko a report. Yapo. Simple abanag dayta, Jovan. Anya? Kasta ti makunam. Tasaan asika tinapabainan iti sangwanan ti adu a tao. Jack, amo ti ibagakan ka, Jovan. Ngam, ay na, nagrabaw arason ti makagapo. No apay nga agikat ka iti trabaho. Kat, anya nga iti aramidam, Jovan. Dandanin ti panaganak ko. Ay na, makauray ka kadi. Ururayak nga rod ti awag da panagrugik manan nga agtrabaho. Jakon namaan dayta. No saan aklakuma amasikog. Syaklangan ti agbirok iti panggadan. Na, Alangan nga agpasngayak. Nga awan man la tinakasagana nga aramatan ta. iso nga rod nga agap-aplayak manen. Agpatingga kakadilatan dita. Agap-aplay latan iti trabaho ti aramidam. Manun tinagaplayam. Manumat tin tinagtrabahoam a nag-resign ka. Ay na, Jovan aya. Adun sa payan ti bilang ti imik katam at trabaho. Ngam ti urnong ta. Anya nga Jovan, aging ga ita katambay kapay laeng. Uwan nga rod nanang. Ang saan man, addan tulat ta. No nagan-anos ka kumangamin, di addapay la trabahom ita. Oo. An-ano sakit din apagpabainandan. Ay uray awan mata, nanang. Sa anak anag balin a professional, tapno pabainan, kan pagsasawan da dita iti kumkumporme. Anya, ay una yun. Sapay manula abulanen kat agpas ngayon ni Janice. Ay naaya, nanang. Addan tulat ta. Makastra kak to iti trabaho. Saan nyo ka di pakarikutan da ita? Pare, anya ti pakakumikumam ita? Awan pare. Agur uray iti awag dagiti inak nagaplayan. No kasta, awan pa'y panggedam? Awan pa nga ron. Saan aya nga amom tiyag maneho? Awan, apay ka di. Agsapsapol nga minyo may sa akong pare kiti family driver. Amang ano kayat mo? Nagluko da ito yan. Siyak pa'y matadi adal ti pagbalinan na a family driver. Nya pare, Kwa pare. Ay, pasensyakan. Mangkita kalatan iti sabalay. Ngamin, amang ano iti mabiit, addan awag ko kat mangrugi akon nga agtrabaho. kasta aya? Sangarot Sa bagay, impas pasarak ko lang matket ding imbagakin ka. Taamangan ko nak no kayat mo. Ay nagalason. Si kapay lati addaganas na nga agpili-pili iti panggadan na. Trabaho lang aruden ti umasidagkan ka. Pagkadkadampay laeng. Ay nanang, no agbalin tupay lang a driver, uray awan. Kahit disentimot at trabaho dayta. Panunutan nyo mat ngamin nanang. Kitaan nyo, siyak amay sa adi adal, sigod amang opisina, ag-apply akas driver. Ay, no way, nanang. Day talaadal mo ti kanayon apagtangsit mo. Ngem ayan na ngay ita. Saan mo mat amaarama tatambay ka matlatta. Ay, pumat nanang. Urayin nyo latta ka di. Magagaran kayo launay mat. Addan tulatta. No
awan paylaang ti master kam at trabaho. Agawid ak paylaang ijay lugar mi. Anya? Mababain akon kadananang kan iti kabsat mo. Arig na isuda amin ti paggapuan ti bagas ama isaang. Tanya ngay, tambay ka matlat ta. Aguray kalata ka di. Dayta ngamin kinakarit mo kat ti agado. Gaputa nakaadal ka. Saan mo akayat ti agtrabaho iti nababa a klasit trabaho? Agasam, adamat gayam injaya ni pari Dino at trabaho. Angam pinagkadkadamkit din. Kat nagalasmat ngamin akitaan, bakit? Sigud ang mga opisina, makita da dita a driver laang. Kastakit din ti ibagam. Naalalas akitaan anaarte ka iti trabaho. Ang mabisbisinan mo't gayam ti pamilyam. Pare, anda ka din naala di kumpare ma driver da. Ay, uwan pare, adan. Ay, sayang. Kunak no awan pay, tasyak kuman. Anya? Kat no, kunamot idi di mo kaya tagbalin a driver lang. Kwa. Saan ko kumay di akayat? Ang ibagamot lata ni Janice nga agawid da iti lugar da. Nudyak ka no makasapol iti panggadak. Ay, kasjay. Uwan pare. Awanan na pare. Adan na alada a driver da. Nanang, bumuludak man iti kwartayo. Awanan jay kakaisunang ay duldulin ko. Anya ngay tinamnamaam a kwartak. Ay, awan lat na bati iti naglakwan yu iti buryasyaw. Adda ngem adda nakairantaan na pangigatangak. Buludak pa lang nanang. Isublik tumat laang. Adda nga rod pangusarak. Day tangamin ket ti bagbagaken ka. Tadi ka maanusan no adda master kam a trabaho. Anya nga ita. Day taman ti sermon yun, nanang. Masuron ka ket agpay sumet ti bagbagak. Kas kalangamin asino. Ay na, nanang, huston. Nudidak pabuludan, huston. Saan kayo nasumanaw? Isumat lang nga iso ti bagbagayo. Anya ngay, Jovan. Awanan ti bagas, mantika, asin, kan aminan apang kusina. Kat anya nga ron ngay. Mapan ka pa lang mutang di ta istora. Anya, nungay ngamin agtrabaho ka. Adumat agpagapas ita. Isubay kumamat apang kusina. Anya? Siya? Mapan agkainaran? Ay naapo. Diyak lakit di kayat. Iso nga road nga inlepas ko ti adal ko. Tapno sa anak nga agkakainaran dita. Ita? Ibaon nakit din. Kat, anya ngay nga rod ti kanin tayo no kastalaang. Ay na, babawik lagit din anak asawa ken ka. Naa? No amok la ko maakas ti agbalin agasat ko iti danam. Sa anak la ko man anak asawa ken ka. Manang, agpautang ka man? Tani, awan aramatan ni bakat ko agpatik up. Ne, katno damot intad ko kani Janice, ita agsapa. Kastaya. Ne, diyak amo day ta. Saan kami ngamin kat ngagsarsarita? Di nakasarsarita ti kahit ko asawag. Tanya ko mga mintiganas na makisarita ken ka. Ni manang mat. Pudnumat. Awan lang arod ti di awan yun. Makitkita na kapay asadot. Ay talaga ang maawan ng tiganas. Anyang arod nga iti maaramidak. Awan nga rod ti masapulak. Hangam jay ko na ni Janice nga inak makipurdiya. Ay, uray awan mata. Aywan mo't Jovan. Apay ko mga men nga inka makipurdiya iti kapudutan kat di adal ka. Ay naalas nga agpayso akitaan ti di adal a makipurpurdiya. Bakit? Bakit? Adda na pintas nga ipadamag ko. Ni, apay ngay? Nakaul ulimot mat. Janice, bakit? Ayan mo. Ni, apay ngay? Di mo sumbat.
Inakitaan ni Jay Kwarto. Ang mga numat maturog. Inakitaan. Baragsakan laki di iti ipadamag ko kankwana. Ni. Apa ngay? Awan mo't dito silid may. Ni. Napanan na nga ta. Napan nga ta, iji ayan dananang. Ni. Anya da ito'y nakaparabaw a papel iti kama? Ni. Surat man. Surat nga agpaiso ni Janice. Jovan. Ladingitak ngam nauma akon iti kastoy akasasaad ti biagta. Agawidak pailaang kat di mun gamden ti sumurot. Baliwan kan urno sampay nga umuna ti biag mo. No kayat mo nga agsubli kami nga agina iti denam. Ay, awanan. Talaga pinaypayso ni Janice tinang panaw kanyak. Hello, Janice, bakit? Adan trabaho ka. Uray adan trabahom, no agikat kanto matla ang kalpasan ti makabulan. Awan matlat serbina. Sanan, bakit? Ikaray. Aramidem pa'y nga umuna, Jovan. Iso adito'y kami pa'y laayan datatang. Ngamdandanin ti panagpasngay mo. Dayta nga ro ti makagapo ngay mayak dito'y. Gapotakas makita kat awan planom. Kasano kami laengan nga agina? Saanan ita? Tada nga rudan trabaho. Saan ako nga agresign adagos? Aramidam, Jovan. Saan nga iti sa ulaeng? Alang arod bakit? No kasta ti pangadeng mo. Saan ka pilitan? Siyak to lang arodan ti sumarongkar dita. Dayta ti maganab mo. Dayta tinauray mo. Nanang? Makaammo ka. No kayat mo ti agmaymay sa adi mo makadin na dagiti aginam. Ay kat saan mo nabaliwan ta style mo. No addan to saan mo amagustuhan. Agresign kanto manen adagos. Sana bale. Taado mo ti mabalin mo apag-applyan. Saan, nanang? Tilmo na kon ti pride ko. No idi pa'y lakumaan na panunot mo dayta. Dinasayaat ko ma. Saan adimanon iti kasta? Saan ko maapimanaw dagiti aginam? Nanang. Nakababain kin ni abalayan ti kasta nga aramid mo. Naimbang nga orasyo, nanang. Day, apay nga imay ka? Kwa, nanang. Imayak, tao may kusarong karan ti asawak. Kain mangibati akmatan ay ti kwarta nga aramatan na. Kwarta? Nangalaam nga iti dayta. No inutang munto matlaang, saanan? Ada kwartak nga aramatan ti anak ko kan apo ko. Ay, saan ko nga inutang, nanang? Swildok, tadan panggadak. Nay, mangmanggad kagaya man aya. Ay saan ka pa nag-resign aya? Damag ko kat saan ka nga agbaybayag iti pangpangganam. Saan, nanang? Ay aywanan, kan ipaspas nakngon ti manggad, para kadagiti aginak. Pakawanan da kumaa, no nabaybayak ti anak yo, nanang. Janice, bakit? Agdubdubli kayo dakitan, para kada kayo iti anak ta. Nasayaat Ken nasayaat. Tanasurusuro mon at tinilmon ti pride mo. Janice, bakit? Saan ka di amabalin nga agsubli ka ni Jebalay? Imbagak matkan ka, nga agbaliw ka pa'y, Jovan.
nagbaliwak matahin. Kas makita mat, bimayaga kon iti trabaho. Maragsaga na ka makakita, nga addan nagbaliwam. Ngem kas iti naibagak. Dituyak pa lang ayan datatang. Aging ga ang makapagpas ngayak. Maawatan ka iti dayta desisyon mo, Janice. Urayak ti panagsublim iti balay. Kat ulitak ti agkid daw iti pamakawan. Iti amin ang nagkurkurangakan ka, kas asawam. Nabayag met ang nagurayak iti panagsubli dagiti aginak iti dennak Mr. Lonely. Mabutengak amapukaw ko ida iti agnanayon, iso nga inaramid ko ti amin akabaalak tapno agbalbaliw. Kastan, ket agyamanak, tuy pagayam mo, Jovan. Agyamanak pagayam Jovan iti daytoy pakasaritaam, nasaya at unay, tanagsublikan kan ti pamilyam. Ket alangarod, saya atem, ken aggaget ka amangged para iti pamilyam. Tapno dida kan tumanen, panawan. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Jovan. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Rizalyn Roman, kaniti matireksyon, Virgie Paclahi. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Kan sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kan daytoy istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.